Nous avons un robot tondeuse, on appelle Herbie le robot. Herbie se coince des fois, et quand il se coince, si ça ne vous dérange pas, vous pouvez très facilement le décoincer et elle va continuer ou rentrer à sa maison. We have a robot lawnmower. We call it Herbie the robot. Sometimes it gets stuck. If you don't mind, I will show you very quickly how to make it unstuck so that it can continue to go home. Donc voilà, maintenant elle est arrêtée. Pour le faire redémarrer, il faut appuyer d'abord sur stop. Now that it's stuck, you have to first push stop. Ensuite, on va l'ouvrir. Il marque ici les défauts. On fait juste OK. Et on repart comme ça. On le fait repartir comme ça. It's written the error on the screen here. You just have to do OK. Push here and it will start again. Le robot il tourne le mardi, le jeudi et le samedi et on l'a fait que le matin. Donc normalement à partir de 5-6 heures le matin jusqu'à 9-10 heures le matin. Et après c'est fini pour la journée. The robot is working only on Tuesday, Thursday and on Saturday and only early in the morning, so from 5 or 6 in the morning until 9 or 10 in the morning. Thanks. Merci.